J'avais envie, ce jeudi matin, d'aller au Mucem. Il y a une exposition Picasso en ce moment. Mais le temps un peu indécis, voilé, m'a dissuadé. Et je ne sais pas pourquoi, comment, peut-être une envie de bouger, d'évasion, donc de verre, de végétal, d'arbre. Et sur le magma qui me tenait lieu de pensées floues, un souvenir de phrases, d'allusions venues de je ne sais plus où. Ces mots sont arrivés, cimetière de Saint-Véran et sa collection d'arbres. On suis donc allé le découvrir sous un ciel bleu sans force, où flottaient de gros nuages. Un peu étonné de ne pas l'avoir fait depuis toutes ces dernières années, moi l'ancien habitué des après-midi de paresse au Père Lachaise, au voisin parisien. Le visage au soleil. Un peu étonné, oui, parce que j'aime, sans aucune originalité, je sais, les promenades avec juste un petit arrière-goût de mélancolie sans objet précis, qui ralentit le pas, lui donne saveur dans les cimetières. Même si je ne vais jamais visiter les tombes familiales, ce n'est pas dans nos traditions, et d'ailleurs, sauf les plus récentes, elles sont hors d'accès. J'aime donc ces petites errances à la suite de mes yeux. Le relief quand il y en a, des arbres, et en effet il y en a de splendides ici. Et parfois, en m'efforçant de ne pas leur opposer mon ironie, les chapelles plus ou moins orgueilleuses que se font bâtir les familles. Il n'y en a d'ailleurs pas à Saint-Véran, mais il y a tout de même des monuments ornés d'ordres improbables, toujours assez réduits, les concessions sont assez égalitaires, avec juste cette tendance à regrouper au centre de chaque carré, entouré par les fausses façades, les petites élévations avec ou sans colonnes, les plébéiennes dalles de pierre ou de ces hideux marbres colorés, rouges, sombres ou noirs. Il y a quelques statues éplorées, et dans les petites tombes certaines, les plus simples, qui seules, une surtout cernée de murets de ciment, entourant une succession de plaques touchantes comme des ex-voto, me lancer un appel timide faisait venir à ma gorge un petit coup de tristesse. Des arbres donc, des cyprès bien sûr, de toutes sortes, aux troncs droits, ou en fuseaux de grosses tiges, enfin je sais pas comment dire, de gros élans à coller, des pins, et puis tous ces autres que je salue avec l'admiration pleine de la réserve que me donne mon ignorance sans limite. Une lumière par moment qui bouffait tout, et puis l'ombre, celle des arbres, celle des nuages aussi, qui s'intensifiait, montait, en annonçant la pluie, qui n'est pas venue. Et des allées désertes. Un couple qui marchait devant moi que j'ai perdu de vue, un autre qui s'activait autour d'une dalle, un pigeon, un seul, et un arrosoir ligoté. Je me suis un rien perdu, me suis retrouvé, et pris des photos qui rendaient piètre hommage au tronc, au mélange de feuillage, et puis m'en suis revenu à pied jusqu'à l'antre, arrivant épuisé